Governu sei organiza reuniaun Komité Revizaun Polítika ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 nian, ne'ebé sei realiza iha loron 12 to'o loron 27 fulan Agustus tinan ne'e, iha Ministériu Finansas. Kuarta-feira ne'e, Konsellu Ministru aprova projetu rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Ministra Finansas, Santina Rodrigues Viegas Cardoso, kona-ba define kompozisaun Komité Revizaun Polítiku ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 nian. Komité Revizaun Polítiku iha responsabilidade atu verifika alokasaun rekursu estratéjiku iha submisaun orsamentál, ho objetivu atu alkansa kompromisu no objetivu sira ne'ebé hatuur iha dokumentu estratéjiku sira, no avalia viabilidade planu ba tinan finanseiru 2025. Portantu, Komité Revizaun Polítiku ne'e sei prezide husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, no kompostu mós husi Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua, Ministra Finansas, Ministru Obras Públikas, Ministru Planeamentu, Investimentu no Estratéjiku, Sekretáriu Estadu Igualdade, inklui Prezidente Institutu ba Defeza Direitus Labarik, no reprezentante Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste nian. No reuniaun Komité Revizaun Polítiku ne'e rasik sei realiza husi loron 12 to'o loron 27 fulan Agustus tinan 2024, iha salaun auditóriu Ministériu Finansas. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.